Ode à la foule. Je, nager, noyer, je s'annule en nuage. Nimbe, surcru, bousculade de rue, cri, brusque brisure, ruines charriées, pierres et caillasses, briques, choses dures, choses lourdes secouées, décollées, écoulement de bois, branches roulées et masses molles, vagues moulées, roulement de mouvements de bras, jambes et pieds, halte, marche grouillée, de brouillements de pas mêlés, poussés et martelés, mouillés et moussés, lissés et susurrés, sur boules de houles étirées et gonflées, expirées, modelées, nuées, sur traces d'hommes passés, lignes courbées, lignées souples, lâches et relâchées, effets hâves et lavés, faces délavées, effacées et vannées, silhouettes égrenées, neigées, plus et grêlées, nuages, moulage de poids célestes, bourgeonnement de gloires et d'abîmes, blanchâtres, luisants, néant et plénitude noire, pattes soyeuses, déployées, brassées, agitées et pétries, pattes bises, grises et secouées, nuées affolées sur gens, sages et sots, crétins vifs, ternes et clairs, charbonneux, métalliques, fibreux, ludiques, gens et jantes vains, vieux visages, malades agités, geignants, jouissants, jaunes et jeunes, jetés sur tête, crâne, orbite, balles, boules, billes, quilles et boulets, brins de bout de rien, morceaux difformes, choses déformées, hommes. Branches coupées, sciées, griffées, crevées, écorchées, râpées, lancées aux vents et aux marées, au grondement des forces, éclats d'éclairs, tonnerre gras, qui force l'âme, qui souffle, étouffe, l'âtre en cendres, bouffée, lasse, haletée, niée, fût d'âme happée, en drapement diaphane, âme clignée, si lasse, si triste, légère, infime, sur esprits évidés qui crissent, bruissent, grincent, soupirs amassés, respirent, glissent, passent, paissent le lent éboulement du temps, sur danse clopinée de lune et lune et lune et l'autre lune, valses effondrées, évitements et vrilles, courbures, cambrures et chutes, foulures, blessures, saignements et plaies, trous, fièvres et cancers et pestes et tressautements d'agonides. Calme, s'abattent et claquent l'aile noire et rame jusqu'au toit. Cri, glas, cri, glace. Fumée lente et divise, là se fige crispée. Foule, tourbe, pléthore ou tassement de masse. Elle se brise en éclats angoissés. Le freux, surplomb de mort, rauque, là, viens voir. Plane, diaphane, sifflée, diffuse, dévoile, mousseline d'âme, pâle, souvenir hâve, étrange, ténu, au ciel dessus. Il descend, se pose, se tait. Bec et plastron sûr, droiture froide. Happe un peu d'ouïe, crie. Tasse et pèse aux craintes et craintifs qui filent entre deux murs. Cette boule, terrible clarté d'être, cette force qui va d'être chose, d'être chair, cette petite nécessité pointée, palpée par l'un ou l'autre plus perdu, plus léger, plus seul. Crainte creusée, apprêtée, expliquée, piquée d'en haut, vague et tenace sur les lignes tremblées des courses et des marches, mots troués d'ordres et labeurs, crissement des lois et des loisirs, il croasse, freux, froid, droit, il sait la moite boîte. Oh, donne, où est bonne et avide, vraiment vive, ô vie.
C'est un arbre noueux, un arbre noir. Il penche, noble, et semble refuser, s'emporte sur le flanc, échevelé, dur au temps, au vent, dur en vérité. Dessus vont les nuages, roses de soir, comme accrochés aux branches, penchent à gauche, presque tentent d'air et d'eau leur ébauche. Alentour d'herbes lourdes, jaunes d'hiver, à gauche un fond, un village d'hier, bleuté de brume et givre, écho pâli, comme une écume avant l'ultime oubli, clocher mélancolique, où finit l'air. À droite un homme et 3 chiens esquissés, leurs pas, soufflés dans la sente éventée, nulle face, aucun son, pas, herbe grasse, esquisse d'homme dont passe la trace. L'arbre sans tête, piège, broie et mêle, dans son branchage étouffant la pâle aile du jour, qui gicle aux pointes émoussées, sucée, gobée dans son puits de ténèbres. L'arbre s'acharne, c'est le tableau d'un homme. La lumière décroît et l'espace le serre. L'arbre de nuit, soudain, a froid. Des taches montent grasses depuis la matière, comme le tableau qui s'y noie. Le peintre alors traduit en sa langue incomplète qu'il veut rentrer en son logis, où l'on tente de vivre auprès du feu qui tète à la fenêtre qui reluit. Il se tait quand il peint, et quand il se repose, se tait aussi tant il a peint. Passe au-dessus de lui comme un nuage rose de ces mots qui lui dit un bien. Point d'hôte là ce soir, d'alcool ou se distraire de ce salpêtre qui s'écaille. Il voudrait distiller cette nuit solitaire, mais dans le sommeil il défaille. Tournement, chimie chaude, luisance, éclat d'astre bouge, pousse, fonce sous la croûte de soie. L'arbre excroît, fonte de sève, broue d'écorce, sortent des choses, chuintent des espaces où passent des mots, des hommes. Tu ne les fuiras pas. Si les corps sont des mots, les mots sont-ils des corps ? Demande-t-il en émergeant. Mais il tombe à nouveau, et la parade encore le happe, aux rayons chatoyants. Autour de lui s'empoignent des hommes en foule, silhouettes à la brugueule. Folle danse de brais qui rougeoient et qui moulent leurs cuisses à leur grasse gueule. Que font-ils en ce nombre ? On les place ? Où vont-ils ? Suffit-il d'être pour y être ? Triomphe de la chair, où la mort s'horripile en amas qui aurait pu naître. D'où le ride bouche avide pense et tend son épée. Le monde brûle, la terre cuit. Comme un hideux courant draine des chairs broyées, éviscérées, les hommes crient. Puis le combat de carnaval et de carême, dans la perspective grouille des fenêtres sourdant comme guêpes et sèment en tel nombre qu'elles s'y souillent, faces et fesses d'hommes, trognes vraies et bedaines à fermente indifférence, tant des temps en fureur, fût-ce d'une vie vaine, puisqu'il faut jouer ce soit démence. Passons et mangeons gras et ripaillons et que le nègre ratatine, la mort bientôt nous départagera, démons qui nous égrènent et nous destinent. Ils jouent, langue pendue, œil opaque, égaré, comme des enfants sans en rire, troussant le temps, buvant le sens amèrement, pour le recracher en délire. Le froid saisit la face et l'angoisse s'exhale, de gros flocons flottent pour rien. Il paraît que c'est là qu'un divin enfant mâle, un triste ami des foules, vient. La chair d'homme est si dense et d'un pinceau si lourd, quand on rêve sans son burin. On voudrait croire et boire à la coupe des jours, sans devoir en percer le grain. Le ciel est bleu de gris, d'air, de roc et de glace, gris, sec et dense gris, mortier gris, pure neige, l'air ploie le pas, la vue. Pourtant ils vont leurs traces,
tenter un jour encore parmi les choses lasses, pour des hommes défaits quand le monde s'agrège, pieux bas, meute bredouille qui se croyaient en chasse. Claque d'œil la trappe, la porte gifle un respire, un corps, l'empire emporte à faire. Où es-tu, je, noyé en tes nuages? Mon geste appelle, achève-t-il ma page? Il tend son trait, fruit, il s'écrase, le mêle, art de gestes arasés. Il voit, l'arbre se charge, peint, simple, multiplié. Un noir, hanté, boisé, parfumé d'ambre, complexe et rare, qui de soi se farde. Un noir luisant, qu'un dense dessin cambre. Ruise d'ailes pliées, pense et regarde, retient son œil. L'arbre est là et ailleurs. Un rayon paye, et l'antique douleur s'est suspendue. Loin, fête au village, l'air lâche brille où moussent les nuages. Mais les hommes lointains, esquissés sans les dire. Voilés, mais ne les lis, en grisaille faillie. Ne lisez pas, regardez. Et la terre, vallée de l'art, vallée de vallée, vallée de creusement de valles, et pourtant, la terre, vallée de pourtant. L'exploitation de la terre se continuait, et une immense conspiration organisée pour l'extermination de la terre continuait son voyage au bout de l'homme, et l'homme par l'homme, à cheval sur l'homme et sur une tombe, bibliothécaire de la chair vide, multitude triste, la loi, la loi, la loi. Il scinde, brise, divise, éparpille, tire, passe, étale, sage, doux aux épaules des mots et au tournoi de l'être ainsi parfait respire, qu'ils y inspirent et scintillent. Il cime, abîme, épique, équilibre, et lisse en geste qu'intellige ou devine le sage, un sagace danseur d'âme et sa flûte calame, un torrent qui charrie laves et scories, et s'enrage, s'enchante sans le sens. Il, habile, tue, insu et subtil. Il, et tout d'un pur sommet qu'il dit un gouffre clair, s'en attise et s'y dresse, surplombe. Mais qui d'âme ce temps envoie les ombres luire. À cheval sur une tombe, crie, se veut-elle, sage, savant présage, cri quiet d'image, langage d'âme muette, obscène d'être vrai. Misère réelle, que dire misère, que toute chose qui tombe là, qui tombe et retombe en sens et choses muettes, choses mortes, cadavre chose, ave et chose. À cheval sur une tombe, voyage au bout de l'immense conspiration organisée au bout de grosses boules, boule-mots, boulot de mots, bowling, d'énormes décors cornus de sapins de Noël, grands marchés de dire, énormes héros de dire, redire, de tire-lire, mots, d'étirer, dire, livre, mots, tombeau, en gigantesques gestes mimes, exploits de baudruche, perruquet, perruche, maudit, oh mais maudit, êtes-vous bombes ou bonbons? À cheval sur une tombe, au bout de la nuit, la chair est triste. La terre, bibliothécaire et témoin de la rédemption, crée le péché. L'exploitation de l'homme, mot, et le mot est.
le mot où passer, où sceller, et où coucher sous couche de mots. La bannie des mots, qui lui dit et ou bien où, et les mots soudain zélés, ailés, mots doux, suspens, tractés, depuis les cieux en doux surplomb, cri clair et cri unique d'un voyage d'un trait livide de lumière jusqu'au bout de la nuit et au-delà. Et du foie révolté de poètes, du foie barbouillé de barbouilleurs, du foie atone, du foie là, quel sang, de l'estomac fatigué de ses pensées laises et veloutées, d'indigentes, indigestes misères, quelle digestion encore qu'un noir corbeau mène de vols épars, quelle phrase s'engrognerait encore, immense conspiration à organiser pour l'extermination de la race juive. Qui te pense, poète, toi qui à toi pends et penches, et t'épanches, et penses, opines, clignes et grimaces, et renacles, et regimbes, et ressasses, et rumines, tes fades mines passables, limbes. Qui te pense, ô toi héros de tous les autres, ô donateur des mots, ami des foules, qui dit ton écho disloqué, dislogue, ventriloque, estomac d'âme, entrailles d'âme, animal d'âme, cheval d'âme, qu'as-tu là à vomir sur les tombes pour y graver mots, des mots. Tous pensent, multitude vile, bi-multitudinale, balle mutique, multilingue, multiligne, ville, trace, harassée, sourcilleusement conservée, notée, consignée, agrafée, d'homme en souffrance d'homme, de mots en souffrance de mots, de nuit en souffrance de nuit, de loi en souffrance de loi. La loi crée le péché, l'homme a parlé et les mots ont pâli. Exploitation de un trait de ciel qu'un long travail achève, un Reich de, et d'ailleurs, où descend de riches nostalgies, mots, 1000 ans de mort vaincue, où l'homme se relève. Défaite l'abolie nuit, voyage terminé au tombeau, cheval rangé à son fourrage. D'un seul maudit les foules ont brûlé, tonnerre vrai et vagues effondrés, le vent vivant et l'espace est rené, car l'homme est rare et le rire a grondé. Ils marchèrent longtemps sur les routes sablées, sur les pentes ardues, près des lacs et des fleuves. Puis marchèrent encore sur des plaines lissées, sur des villes pourvues et des contrées plus neuves. Et dans le cœur rythmant cette cadence, aller, il faut aller d'un pas qui lance. Ils traversèrent là, près des singes légers, des forêts qu'on déboise et des fleurs qui s'émeuvent. Ils firent halte au cœur de ces jours passagers, que leurs pas défaisaient comme des gouttes pleuvent. Et dans le cœur rythmant cette cadence, aller, il faut aller d'un pas qui lance. Ils virent évoluer un longiligne ibis, geste fin de pur gris à la vase frôlée, et sur la branche fine où son mouvement glisse, paraît l'herbe alentour de sa grâce passée, et dans le cœur rythmant cette cadence, aller, il faut aller d'un pas qui lance. Ils scrutèrent de loin comme un accord tendu, les poses écriées des flamands hiératiques, et d'orange et feu noir le geste suspendu comme un subtil reproche à leurs traînées iniques, et dans le cœur rythmant cette cadence, aller, il faut aller d'un pas qui lance. Ils surent les bambous qu'un froid velours élève, et qui bruissent plus haut de froissements soyeux, crurent le cadre dur qu'en branchage nerveux tirait un ciel plus sec dans ses giclées de sève. Et dans le cœur rythmant cette cadence, aller, il faut aller d'un pas qui lance. Ils connurent le dôme où l'arbre centenaire arrondissait le ciel en déployant son corps. Chaque branche était juste, chaque tige était claire, la courbe nécessaire et bénie de nuées d'or. Et dans le cœur rythmant cette cadence, allez, il faut aller d'un pas qui danse. Le trait, un trait. La courbe exquisément, toute en douce évidence était ce qu'il était. Si clair là, pourtant à l'œil qui la pensait, une langue inacquis ou en soudre en dedans. Il en fut qui parla, minute singulière, y exaucant la terre en un trait chaleureux,
tel, si net et si vif, qu'un ciel y penche un peu. Qui ne s'en crut l'aveugle en y jetant l'œil vert? Qu'un seul le fit, et la foule était née. Filant son sens de ses fils désunis, elle se vit, masse vive et broyée, crevée d'éclairs, d'où cet homme avait dit. Marcher n'était qu'épreuve et comédie, tenir sa main sur la scène un brasier, vivre ou penser une obscène sottise. La foule était ce qu'un ciel a chassé. Calme et console-toi, foule hagarde et peureuse, une vague t'emporte, tu périras. Mais que ta mort ne soit maudite et douloureuse, garde ta larme, qu'un rayon chauffera. Tu as marché sur terre un trop de pas perdu, tant d'horreurs et d'ornières, quand l'air te tue. Jamais havre ni lieu fort les voix mensongères, sinon mourir, comme en soi n'être plus. Vent gris, tourner ces pages où les temps se comptèrent, déposer cette lit qui n'a souillé ces jours vécus en rêve, où nul ne s'est levé, qu'à révéler un éveil engourdi. Je, feuille morte écume, et surpris dans les nues, nager parmi le temps et noyé dans la foule, brins saupoudrés au vent, où les yeux firent moule, je, faite d'un corps lourd que le néant a cru, je, bruit de la parole où elle s'est connue, frissonnant de l'étoffe où toute âme s'enroule, ce maison pour la mort où tout l'homme s'écroule, et je qui s'effile aussitôt qu'il s'est vu, là, calme et dévolu, je suis et redescends. Un silence se chante, et l'écouter m'entend. Rien de plus, pas un astre, pas une lune hagarde, je suis seul, et le sol m'est offert à louer. L'or, pleurant de tout corps, qu'on m'est là envoyé, j'implore et je frissonne, où l'Orient regarde. Les hommes morts, et le Reich a vaincu. Cris, trous et passes, naissances arrachées, fourmilles brûlées, errants absents au sens, siècles, ans, journées, emplis d'âme le temps. Siècle, gifle sèche en paquet de vent, point d'air crochetant. Siècle, bouffée d'âmes étouffées, haletant, happant, lapant la vie qui fuit. Siècle, geste hautain souverain, profil d'empire et plus, et moi de n'y comprendre rien. Siècle, un peintre a pris. Un peintre étreint et bande, borne et déborde. Homme, peintre, pris en peintre, tant qu'est pris le peintre d'or, et dans ses mains encore, un peintre. Point en point en point, peintre en peintre en peintre, et noueux, arbre en arbre encore, en feuillage noirâtre, en feuillage d'ébène, feuillage gorgé d'âme, les jours, les morts, concassés. Là, lu, ici, brisé, puis lissé, refait et façonné, cris, angoisse crispée, sanglots d'hier, souvenirs de fleurs, nymphéa, vase obscur, vase brisé, jeunesse vidée, face soufflée, rue vaine, à rien, saisie, crispée, empoignée. Dans les mains sans doigts et sans main, où le temps, œuvre toute l'œuvre unique, un temps unique, dessine, unique, là et là, d'éclats d'échecs taris, attire, aspire là l'écume, et là feuilles, tiges, fibres argentées, et là, ô longue, ô lasse, livide, si triste, dispersée silhouette, mêlée, roulée, nouée, houlée, démontée, annulée, nuagée, diffusée, ventilée, réveillée, révélée, il peint. Quand il revint, corbeau, muet, colombe, algues et iodes, olivier aux combes,
un souffle frais circulait dans les tombes, car l'arbre insu était parfait enfin. La mort s'oublie, comme un jour qui parvient, ou comme un geste inachevé s'étreint au point du peintre où le pinceau finit enfin son trait qui défoule le fit. 1.